Ne, škoda! Ty vole, kdybys to střelil, tak by mě vyletělo hovino, vole. What did he say? Kurva. Ty vole, Domčo! Ty vole, Domčo! Ne! Dej ho tam, Domčo! Dej ho tam! Nástup postiženého. Máš? Nevadí, zmátl ho. 2 tyčky! 3 tyčky! Já jdu do brány. Hello darkness, my old friend. Come on, run.